STAE Munisípiu Ainaro transporta materiál boletim de votus ba sentru votasaun no estasaun votasaun sira ho de'it anguna no ambulánsia. Situasaun ne'e akontese tanba STAE Munisípiu Ainaro rasik menus transporte hodi transporta materiál eleisaun parlamentár nian ne'e. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, iha edifísiu STAE Munisípiu Ainaro, tula materiál boletim de votus ba postu Maubisse iha kareta ambulánsia de'it. Transporte sira ne'ebé tula materiál ne'e maka kareta anguna, ambulánsia no seluk tan, hodi transporta materiál boletim de votus ne'e ba sentru votasaun sira iha Munisípiu Ainaro. No distribuisaun materiál ne'e hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Ainaro, inklui observa husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Husi Munisípiu Ainaro, reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.